maginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTL. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RTN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasa tuyang tamang oras, 2 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Only managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsagi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari ng makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Pamasayang padala, ML Kwarta padala mula sa M. Lumier. Mabilis, madali pamasahan. Kwartang pinag-hirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier. Ang hindi nagkakaingatan, madalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari na makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda
Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Sa inman na sulukan ringkunada Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 25 na kita kan bulan na Nobyembre daw po kita nin Lunes. Iba niya to sa lado technical si Chabio na obra. Sa information si Dun Cabrillas. Uman sa transmitter si Tony Matic Saison. Magayon na kamugtakan ka na sa tuya pong panahon na hilingtanan na sirang ka na aldaw. Mainit na naman, maharasahas sa luwas. Kumusta sa mga parantabay niya to, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya ni Albay. Ano man po na sa indong pinagigibo sa mga oras na ini. Luman sa mga malaog na trabaho, rikas-rikasana po. Magparabagol bulan sa oras na, lalong-lalo na itong mga malaog ngunya na alas 8 nin pagkaaga. Dapat yaw na kamo sa indong mga pinaglalaugan na trabaho. Palan sa probinsya kan Albay o grabe man po ang pinagigibong kwari in gapo perwisyo sa mga residentes dyan sa Tiwi Albay ang ginibong pagpatimasang sa mga gayo na bukid. Doon digdi sa Barreta, bistado sin ma-impluensyang kontraktor ang nasa likod kan paggaba na ini kan magayo na bukid. An LGU TV Albay as in ang DNR Bicol pasipara sa naman subuot sa ginigibong ining pagraot kan kapalibutan. An pamilya pati kan kontratista gustong maghadi sa politika sa probinsya kan Albay pambihira. Pero kung rong kabunan kapalibutan daing pag-alangan. Gon sa Barreta, alat po na sa nasubuot kung ano ang magan reaksyon digdi ni Secretary Yulo ka na Department of Environment and Natural Resources National. Bagay, bako sa naman dyan po sa probinsya kan Albay ang mga nangyayaring kwari nin daga, kwari nin gapo. Singani digdi sa probinsya nin Camarines Sur, Iguaman. Kung minsan inipuan na nagigindalan para ay na makontrol ang pagbabaha digdi po sa tuyang mga lugar sa riyon kana Bicol. Siyempre kung so mga bukid tigpaparakwari so tubig belong-belo na hali sa kaitaasan pasiring sa kababaan. Tapos ang Department of Health ang naalarma subot sa paglangkaw kan kaso ni childhood pregnancies
Uning amay na pagbabados kan mga hoben pang kababaihan digdi po sa tuyang nasyon. Philippines linking the disturbing trend to social media and online games. According to the DOH, children under 15 years old are at risk of being targeted by sexual predators who exploit these platforms to manipulate and lure young girls. Data reveals that in many cases, the fathers of children born from these pregnancies are significantly older men, which the agency categorizes as form of sexual abuse. These platforms have become silent predators. A DOH official remark highlighting how online spaces facilitate inappropriate interactions. Predators use online games and social media to establish contact, build trust, and arrange face-to-face meetings with minors, leading to alarming consequences. To address this crisis, the DOH has made its child protection units available in hospitals nationwide. These units, in collaboration with the Department of Social Welfare and Development, aim to provide immediate assistance, counseling, and legal support to victims of abuse. The agency calls on parents and guardians to closely monitor their children's online activities and educate them about the dangers lurking in digital spaces. Awareness is our first line of defense, the DOH emphasized. Kaya inian pagirumdum kan Departamento kan Salud maging aware ang mga magurang dapit sa mga nangyayari, lalong-lalo na sa enda pong mga minor de edad na aking kababaihan. Tapos ini na naman pong nagdadangadang na naman na paglangkaw kan presyo kan mga produktong petrolyo sa aga. Asahan ang paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo sa aga. Kapirang aldaw bago maglaog ang Disyembre. Pasado kaya sa pagtayakan Department of Energy ang presyo kan crudo. Yan malangkaw nin pesos. 1.20 man sa kada litro. Hasta 1.10 hasta 1.30 kada litro kan gasolina. Asin 70 pesos hasta 90 kada litro kan gas. Pinagabasol man ang nagiinit na gyera duman sa Ukraine sa paglangkaw kan presyo kan crudo sa pangkinauban na merkado. Kinakahadit man kan kadakla na posibleng targeton pa kan pag-atake ang mga oil, gas asin man refinery. Ginagtutok duman kan Oil Industry Management Bureau Director Rodila Romero ana pagpundukan produksyon kan lana man sa Norway asin ang pagluya kan kantidad kan piso kontra dolyar. Nagtalikod na semana nagpautob manin na pesong rollback sa produktong petrolyo dahilan man subot sa maluyang demand sa lana ngunya na mga panahon o ining produktong petrolyo. Kaya inian dipisil po sa tuya, lalong-lalo na sa mga kababayan niya to ngunya na mga panahon. Dahil pa nga nag-aabot ang bulan na Disyembre, malangkaw na naman tulos na mga produktong petrolyo digdi po sa tuyang nasyon. Ay ano nang buhay tayo ni, inaagyan pa sa nangani kita nin grabing mga kalamidad, bagyo. Na halos dahil pa kita nakaka-recover. Papataungan na naman tulos ang presyo kan mga produktong petrolyo digdi po sa tuyang nasyon. Rakman kan sa tuyang mga kababayan, kita ka boss.
An apektado kan sinambit ng paglalangkaw na naman kan presyo kan mga produktong petrolyo digdi po sa nasyon Pilipinas. Kamusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad nin Iriga sa mga amiga tang mga paratyenda yan sa Pest Section kay Alona Alvaro asin man kay Madam Jen Vera and sa Gabos po asin dyan man sa Net Section kay Marilo Casyao Barasana asin man kay Marisa Cornelio Morello kay classmate. Presyo kan Oregon yan dahil man baga nagbababanggayo mala ta pagkatapos nga ni kan mga kalamidad mas lalong naglangkaw ang presyo kan mga karne nagabot nga ni sa 320 ang kada kilo kan orig. Tapos ang presyo kan manok mo niyan naglangkaw naman. Nag-aabot naman in itong mga payubaga saka itong mga bitis na inaapod Adidas. So payo nag 60 pesos naman ang kilo, naglangkaw nin 10 pesos. So mga bitis kan manok itong inaapod na Adidas naglangkaw nin 20 pesos ang kada kilo. 120 na. Dan treste nagpaparalangkaw man ang presyo kan sili. Ining mga darakulang sili amak mo nagka 400 pesos na ang kada kilo, pambihira niya ako. Ay ano na yan, sabi may price breeze sa mga produkto kan gulay, mga rekadok Department of Agriculture. Ano po ang nangyayari? Nagaroda man giraray na ko control. Mga produktong agrikultura digdi po sa satuyang nasyon nagpaparalangkaw man giraray po bagan mga presyo. Rason baga permi kaya kan mga paratyenda niya to mahal daan transportasyon. Baga sa paghahakot kan mga produktong agrikultura unhauling kamahal subuot. Pero iba digdi man sa nagayod yan sa ibang banwaan sa syudad kan o sa probinsya kan Camarines Sur kundi nagiging patadtaran na sana po rason man kan ibang mga paratyenda niya to na kamahal kan transportasyon. Taman panganaanan sa tuya pong mga kababayan pag-abot sa presyo. Kumbaga grabe man ang sinapo niya tong kasakitan. Sagkod ngunya namamati ang tapan pagsakit kan buhay digdi sa tuyang nasyon darapo kan mga nagtalikod na bagyo. Nananganaan ang sa tuyang riyon o ang Kabikulan. Sa inman na sulukan ring kunada asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asing platika ni Philip Baracena. Hoy, kumusta man ki Bangor, asin man ki Manoy Into, digdi po sa Barangay San Nicolas, ki Aldrin Altesa, asin man ki Warren Nueva.
Kamustaman sa UNEP High School Batch City 7? Sa lado man daw kita nin karawat pinagdaog ngunyan ka na Gilas, Pilipinas. Lagada antes yan. Report! Yan man sa linya si Karonda nga Atan, pasok. Karon na Philip, salamat tadi. Salamat ka sa imong mga parantaba. Iyon ka na pagkaaga. Lunes, Nobyembre 25. So, uyan sa tuyang dugang na pareta. Tangaling masiguro na posibleng maging Mayo ng flying voters at return sa Mayo. Hindi na maabot na 2025. Registrant na nagpalista na Commissioner Election on Comelec, pinagbasuraan sa ilang pangaran sa pinagibong Election Registration Board o ERB. Sinda rehistrado na kumubutantes sa ibang mga banwaan o kaya siyad. Alaga nagpalista pa sa Comelec na ganganing makaboto digdi sa midterm election sa 2025. Dahil na makakalusot sa ahensya ang mga double registrant bantang madali lang mahanap basin sa mga ginibong ERB hearing na discovery na rehistrado na sila sa ibang lugar. Sinabi naman ni Atty. Michael Julia Jr., ang election officer sa Ciudad de Naga, kabali pa sa pinagbasura sa listahan iyo ang 552 na balyong lugar, 287 na nagkagaradan na, kasi 15 overseas na makabot-gabot sa 500 ang mayo na sa listahan sa Comelec Naga. Ang voters registration na po ng Pebrero 12, 2024 asinili na sarado pa na September 30, 2024 sa nagtapos na pinanalistahan matapos sermihon sa ERB hearing. Tigwan ang total na botante sa siyudad ng Naga ang na 1,773. Yan muna tayo karoon na Pilip. Ang dugang nato na informasyon sa dado lokal. Ilimanan sa inyong kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Paragos po niya itong dapit sa Ladukan Karawat, pinagdaog kan Gilas, Pilipinas ang Hong Kong sa score na 93-54 asin nagtitinir na undefeated sa FIBA Asia Cup qualifiers. Yan ang inutan man ni Carl Tamayo ang pangnasyon na team na naghahataw ng 18 puntos, 6 na rebounds. Kasunod man si Kai Soto na nag-ambag man na 12 puntos asin 15 rebounds. Gibuon man ang FIBA Asia Cup duman sa Jeddah, Saudi Arabia sa Agosto 5 hasta 17 ngunyan na o sa masunod na taon. Tapos ang Philippine Health Insurance Corporation ang nakapagbayad naman in 137.6 bilyones na pesos sa benefit claims na nag-aabot sa 12,000 accredited healthcare facilities tigdipo sa satuyang nasyon ngunya na taon. Payment from January 1 to October 31 was 37.6 billion pesos or 37.7% higher than the 99.9 billion pesos posted in the same period last year. National average turnaround time for claims processing also significantly improved to 25 days from the 60 days prescribed under Republic Act number 10606 or the National Health Insurance Act of 2013. Tapos ini man na kampo kan dahil na naguntok. Walang
binutangan sa pansin ng Vice President kana sa tuyang nasyon. Sigun sa kampo ni Vice President Sara, gusto niyang ibahan si Lopez sagkod sa ngunyan. Pero sigon kay Velasco yan ko konsultaon muna ang Blue Ribbon Panel kung tutugutan ini na magtinir digdi sagkod sa ngunyan sa pagtatapos kan contempt order ni Lopez. Pero sinabi man ni Blue Ribbon Panel Chairman as in Manila Representative Joel Chua na ininda pinagtugutan ang kaurutan ni Vice President Sara na ibahan si Lopez sa detention facility kay ni. Man sinda nag tugot sa pakiulay ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte na sa iyang opisina sa Kamara na sana magtinir si Vice President Sara. Ay nabaga natapos ang kontrobersiya digdi kay Vice President Sara Duterte. Dakol pong pwedeng pag-urulayan digdi po sa satuyang nasyon. Ang mga problema sa ekonomiya, problema kan mga paratanom, taday tinatawan atensyon kung ano-ano na sa nabagaan mga pigpaparagibupukan sa tuyang mga legislador. Mas pinaprioridad panindaan magparalaog sa kontrobersiya imbes na tabangan na makabangon ang sa tuyang mga paratanom an ekonomiya kan sa tuyang nasyon dahil anta nanganaan kita kan mga nagtalikod na kalamidad. Iyo palugodan inaatuman an mayo man na kamanungdanan ng iba na pinag-uurulayan. Pagparatutukan ining mga arog kay ning issue. Aloy na pong panahon ang mga arog kay ni ang grabing pamumulitika digdi sa tuyang nasyon. Hindi garoyo man yan ang kaugmahan kan mga legislador niya to digdi sa tuyang nasyon. Tapos ang ibang mga kababayan man niya to ng mga diehard hindi sa mga politikong ini dahil naman nag-uruntok. Pero yun ang kaugmahan ninda pag naglalaog sa mga issue, kontrobersiya sa indang mga bossing. Imbes pong mapakaray ang dalagan kan Nasyon Pilipinas, iyo po yun ang nangyayari sa tuya. Kumbaga, itong dapat na tawan atensyon, napapabayaan na lugod, itong mga prioridad. Barreta Asing Platica ni Philip Baracena. Kaya ini po ang pakaatid-atidon kan sa tuyang mga kababayan. Kailan man sa umakan red tide, pinagbabawal kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang pagkakaning shellfish products sa arog kan tahong, halaan, talaba, nahali sa anom na baybayon digdi po sa satuyang nasyon. Ini matapos na mapatunayan kan BIPAR sa isinagibong water sampling sa mga baybayon kan Dumanguillas Bay sa Zamboanga del Sur, baybayon kan Tungawan, Zamboanga Zibugay na probinsya. Baybayon man kan Daram Island duman sa Samar, Sumaraga Island sa Samar man Giraray. Erong Bay duman Samar, Coastal Waters kan Leyte na positibo sa Helo, ang red tide ang nasambit ng coastal waters. Doon pa man sa BIPAR dahil ligtas na kakanon ang mga shellfish products hali sa naon ng bita ng mga baybayon. Report! Ayun na, nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat tabi karandang Philip Liwat maray nga pagkagat sa mga nagantapay sa tuya.
Pagkatapos ka na sarong bulan baga na namatayan niya to ang grabimpa di sa Kamsur or na sa Rinconada area for medyo kan bagyong Christine. Salamat na lang taday kita rin napado ni Pipito. Ang sunod naman na pagkakaabalahan mo niyan, karon kang Philip, iyo po ang mga preparasyon para sa padangadang na Pasko. Sa syudad kan Iriga, ang informasyon na nakuha ko, itong city park niya to, ang mga dekorasyon na gagamiton dyan, araw kan mga nakaaging taon, mga Christmas decor, mga parol, maghahali ini Karanda Philip dyan sa Iriga City District Jail. Taan sa tuyang mga inmates na may mga, o kaya mga PBL, anapod na kayan, persons deprived of liberty na yaon dyan sa Iriga City, kung saan magkakaigwasinda ka na paggibukan mga parol. Taon-taon man yan, ini pong mga parol na ini, saro na dyan sa nagiging customer ninda ang lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga. Asin itong iba pa na mga kababayan ta na gustong magpagibo ng parol, makipag-coordinar na lang po dyan po sa BJMP Iriga o kaya personal ka mo magpasiring sa La Purisima, dyan po sa sendang opisina para kamo makapagpa-reserve kung perang parol ang sendong ipapagibo, siningani sa baratong presyo. Tabang na ini sa pagbuhay, livelihood ini kan mga kababayan ta dyan, mga tugang niya to Karanda Philip sa laog kan Iriga City District Jail. And sa presente, yan ining nakuha niya tong bareta, padaiman po din na dai kaagang dekorasyon ini pong Iriga City Park. Maski na nga ni kita nagsapo kan kalamidad, pero yaon pa man giraray sa simpleng paagi, may pamati ang pagselebrar ang espiritu kan Christmas sa bulan po kan Disyembre. Kaya sa ngunyan pa lang ang invitasyon kan nanunungdan o na po kan manayamiento o kaya kay ni pong liderato kan Iriga City District Jail kung gustong makatabang sa mga yaon dyan sa laog na nagigibukan parol, dyan na po kamo mag-order at ang aming matabangan pa ang mga PDL na yaon dyan sa Iriga City District Jail. Mientras tanto, ining pagsagibo liwat kan kasanang barangay after kan na bagyo, pinag-enot baga na gibuhon, ini pong kasalang barangay dyan sa Masuso Resort, kung saan 17 padis ang ipinagkasal ni Mayor Rex Oliva sa kasalang bayan. Ang sabi ni Ma'am Nante Oxiano, kan local civil registrar, masusundan pa ini ang barangay ang magkakaigwa kan kasalang barangay o kaya mas wedding sa mga masudal daw. Dahil pa man pinagtaram sa tuya kung anong barangay ang nasa inda pong schedule sa masunod. Pero ini duman sa mga mag-agong na waraning kakayahan na magpakasal, alagad nagiribanan na sa loob ng 5 taon pataas. May mga aki na. So sinda itong mga napipili, kayo pong mga taga-local civil registrar para po magserarom sa libreng kasal. Sa kinakituan yan na ang sa indong pagiribanan iguanin na sakramento kay nitong kasal. Kaya dakulang pasalamat kan mga couples na ini na pinagkasal po ni Mayor Rex Oliva kan nakaaging aldaw dyan po sa Masuso Resort. Sinitong duwang barangay, kung ari na barangay yan, maraman niya to yan sa mga masunod na aldaw. Garo ko yan ini regalo, urog na po ngunyan na padangadang na ang Pasko, urog na po sa syudad kan Iriga. Bakusan ng kasal, kundi may regalo pa 1,000 pesos. And syempre, sarong sako ni nabagas, ang kada mag-agong na conference pesos, kan lokal na gobyerno, kan syudad, kan Iriga. Yan ang totoo yung dagdag na informasyon, gikan sa location, Glenn Gabiares reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon. Ali dyan sa luwas.
Kuha na po kitang 36 minutos makalampas na alas 8 din pagkaaga. Naiman subot natitinagan pamilya Marcos sa mga butasan na matinding banat ni Vice President Sara Duterte. Sa Facebook, yung nagpost man si First Lady Liza Araneta Marcos kana retrato kana naging pagtitipon kana sa indang pamilya sa Bahay Pangulo sa laog kan Malacañang Palace Complex sa Metro Manila kan nagtalikod na Domingo o kasudma. Mahiling man na maugma sinda sa indang gathering ang inakan presidente na si dating First Lady Imelda Marcos, tugang na si Irene Araneta din ang pinsan na si Speaker Martin Romualdez. Dumanin na pelikula ining si Catherine Bernardo na pinagtawanin na dakulang onra. Siya po ang awardee bilang Snow Leopard Rising Star sa Asian World Film Festival. Pero nakapag-move on na si Catherine Bernardo sa pagsusuhayan ninda sa ni Daniel Padilla. Ito Katniel ngunyan Kaldin na naman. Iyo na naman bagaan tandem kay ni kan duwang artista ini. Ano na naman daw ang aabangan kan sa tuyang mga kababayan na mga masunod na kabanata dapit sa buhay kan duwang artista ini. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier. Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nakagati ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos?
I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. Agkusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani, Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Pana po kitang 49 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Banawan Kanbuhi. Ki Manoy Larry Serdan dyan sa Barangay Tambo. Siyempre ki dating Alkalde Jones Belza. Aprobara naman kana Korte Suprema ang rules on Unified Legal Aid Service ulas na igwanin katuyuan sa mga abogado na magtaunin 60 na oras na libreng serbisyong legal kada tulong taon. Ana programang inian para sa mga pobreng mga Pinoy. Ang mga libreng serbisyong legal ang pwedeng pag-representa sa Korte Legal Counseling, paggibonin mga legal na dokumento, legal assistance sin pakisaro sa mga accredited legal outreach programs. Serarom kan rules on Unified Legal Aid Service o ining OLAS, si Sayma na mayong kakayahan na magkuanin serbisyong legal, pwedeng magkuanin libreng legal service. Nasa linyaman giraray si Karondang Atan, nagbabalik, pasok. Salamat sabi Karondang Philip.
Sama niyan, kita ko diyan sa Ciudad de Legazpi para mag-attender sa sarong invitasyon hali sa Simon of Cyrene, sarong Community Rehabilitation and Development Foundation Incorporated. Sarong po ining nangingenot na advokador para sa gabos na mga magkakundian sa Region Bicol na nakatutok sa pagtatakintiner sa mga taong igwan kakundian sa paagitan ng programa na Community-Based Inclusive Development and Bicol Community-Based Inclusive Development Association ang BCBIDA na bilog ng 2015 bilang sarong sangay ng ika-2 Philippine CBR Congress na pinag-ibunuman sa Heritage Hotel sa Manila kan Oktubre 2014. Na-organisar kan Simon of Cyrene ang BCBIDA ang head of the regional na asosasyon kan Sirikaning Class sa Pilipinas. Pinag-iribay pa ni ang manay-ibang stakeholders na naging part ng sarong normal na sistema nga ng tauan ng kakaihan at ang igwanin kakundian na maging pangenot ng mga katalista sa pagpatugtad sa mga inklusif gobyerno gamit ang community-based inclusive development bilang sarong plataforma. Sa Nobyembre o ngayon na bulan na ini, ang Simon & Cyrene mag-host ng ika-8 Bicol CBID Congress sa pagkikipagtarabakan sa Bicol CBID Association BCBIDA. Ang regional na kongresong ini, igwanin ng betong tukaron na alikal na pagsuporta sa mga programa at serbisyo sa gabos ng mga tao na igwanin kakundian, kabali naman ang General Appropriations of the Act, Republic Act 10070 o ANPIDAW, asin man ang BP 344 Accessibility Law, asin ang Philippine Registry for Persons with Disabilities. Ang panduan na tutukaron, isi-share man ang nakakugmang patuto sa paturyumpo na pagpapautob sa mga layas sa programa na nagsusuportal sa mga taong igwanin kapundian. Atin man iparestaraan mga organisasyon ng mga taong may kapundian o OPD sa mga ahensya na nagkataon ng training, production, atin man suporta sa marketing para sa pagmamantider nganing ini mapaswag tagumpay kani ang sinambit naman na opisina o ang sarong NGO pinag-imbitaran ang nagkakatuna ng mga munisipalidad na sakop o sakop nila. Sa ngunyan, nakaratrans na lamang kita sa pagpuon ng sinambit naman na Congress or CBIC Congress Bigdi sa Ciudad de Legazpi. Dugang nabasa sa Nadurpal, Kabarkada Paronda, Jonathan Oliva, reporting. Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon hali dyan sa Ciudad Kana Legazpi. Nakabelta naman digdi sa nasyon ang dugang na 75 na mga Pinoy gikan duman sa Lebanon. Como ika-91 na batch ka na repatriated overseas Filipino workers huli sa nagpapadagos na kariribukan sa Middle East. Take-share to man in Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak naligtas man na nakaabot sa Ninoy Aquino International Airport ang gabos na OFWs hali duman sa nasyon kan Lebanon kan nakalihis na aldaw na Domingo. Makakaresibi ang mga ininintabang hali sa gobyerno arog kan DMW asin dagdag na tabang hali sa Department of Social Welfare and Development arog man kan Financial and Livelihood Assistance tanganing makapuon giraray digdi sa Pilipinas. Makakaresibi man sindanin mga educational voucher hali sa Technical Education and Skills Development Agency o ining TESDA para sa mga skill sets na kaipuan nindang manudan. Mientras tanto, nagpapadagos ang repatriation program kan gobyerno nasyonal para sa mga OFWs na naipit sa riwal duman sa Middle East. Kumbaga dakula pong tabang ang asistensya sin suporta kan sa tuyang gobyerno
para digdi sa mga pinapuruli na mga overseas Filipino contract workers. Pa duman sa mga nasyon na iguanin kariribukan dyan sa Middle East. Nasyon kan Lebanon, sin iba pang mga lugar. Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat sa Bicol ang Philip Marinado sa Masin sa Gabot sa Lantabay. Nasa kaya pagdungan informasyon sila di lokal. Gadin man ang sarong lolo matapos ining magsalpukan ang nilulo natin kining tricycle. At isang truck na nangyari dyan ini sa may barangay Gukon sa siyudad ng Legazpi. Ang naging biktima tabi Karondang Philip sarong 62 anyos na residente ng barangay Bugtokan na unang bita ng siyudad. Base sa inisyal na pinagpaluwas sa Legazpi City, Philippine National Police, bandang 1:30 ng hapon kasudma kamagka sa batan sa lugar ang tricycle na minamaneho ni alias Angelo. Lunad man ang sarong 50 anyos sa babae at ang sarong truck na minamaneho man kang sarong alias Noel kang 2nd District Engineering Office kang Department of Public Works and Highways sa probinsya ng Sorsogon. Naagyan kang truck ang still place sa lugar kaya bigla ini uminangat asin tuminama sa passenger windshield kan tricycle kung saan ang bubukay ni tuminama sa liog kang biktima. Tulos mangkot ang dinarang sa Legazpi Hospital ang biktima asin inilipat ini impira minuto duman sa Bicol Regional Hospital Medical Center o ginaman sa siniparka ining mga tama sa lawas ini pero dahil na ini uminabot ng buhay kaya diniklara na ining dead on arrival ang nasabi ng lolo. Ang pangapunan mo niyan sabi karon sa Philip ng PNP, pati naman ang LTO, igdi sa Regional Office number 5 na dapat perming siguraduhon na nasa presensya kang asang driver, perming naka-concentrate sa minamaneho nila, asin dahil magmaneho ning toda-toda dapat obserbahon sa ang speed limit na dapat lang padalaganon kan sarong bihikulo dahil magmadali tangan dahil magkausa ning road crash incident. Sa dapat sabi karon ng Philip perang aldaw bago manghinapos ining bulan kay ining taon 2020 mas naglalangkaw pa ang kaso niyan kang road crash sa base sa pinagpaluwas yan na datos kang LTO at nangunguna ay ng probinsya ng Camarines Sur, pati naman ang probinsya ng Albay. Dahil sa tuyan informasyon sila sa lokal, alis sa location, para sa RPN, DCK Era Gironda, Catol Cáceres, reporting. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Land Transportation Office po sige ang pagirumdum sa mga driver na maging defensive. Problema kaya kung minsan ang iba pong mga driver at nagtutungka na sige pan maniho. Iba man at burat sige ang padalagan. Kaya saro po ini sa mga nagiging kausa kan aksidente sa mga bihikulo dyan sa Tinampo. Ayan, pagirumdum niya to, duman po sa mga driver kung day kayang mag-drive, day kaya kan pulso, day kaya kan pagmati. Kung nagtutong ka, magpundo muna, magpahingalo, magturog muna, dawa dikit na oras. Tapos ito man ng mga burat ay magpahingaw muna. Ay magpara pipersa dyan po sa Tinampo na padalagano nindoan na sa indong bihikulo. Sabi nga ni kaniba, maray nga akong disiplinado sa indong mga bihikulo. Aram ang dalagan. Number 1 na disiplinahon ang sa diri kan mga driver mismo. May disiplina sa sadiri, masakit po yan. Kung sa bihikulo may disiplina, sa driver mayo. Mag-iwas kita sa man ang mga aksidente, tangon yan puting panahon.
sa hard life na sa tuyang buhay. Tapos kung nakasabat pa kita nin rimalaso sa tuyang pagmamaneho, kung ba kung na-aksidente kita ang sadiri, naka-aksidente kita ng iba, yan po ang masakit. Dapat parehas kita mag-iwas sa aksidente. Iwasan ta ni ba? Iwasan ta man ang sadiri ta na ma-aksidente. Kita man sana po na mapiperwisyo pag kitaan naka-aksidente o na-aksidente. Reta Asing Platika ni Philip Baracena. Tapos, siyempre, rikisahon taman girara yan sa tuyang mga pinagmamanehong behikulo. Baka lupos na ang gulong, kung kumusta ang preno, kung kumusta ang makina, kung igwanin aberya, para padadalagan pa na sa tuyang behikulo, may diferensya pala nitong makina o kaya preno, ang gulong. Taman sana po ang makakasapo nin problema. Kumbaga, i-check up taan sa tuyang behikulo antes tapong pagpadalaganon sa tinampo. Igo kondusir man sa Goa Central School ang manlain-lain na aktibidad katakod ka na pagselebrar kan National Children's Month. Sigon ki Oscar Parola, principal kan Goa Central School, pigpayag kay nina kan nakalis na Nobyembre 8. Unya na taon, nagkaigwaman ni na subot ang sendang eskwelahan ng symposium para sa mga kakian kung sa ina na Supreme Elementary Learners Government ang naggibo ng inisyatibo na maikondusir ang naon ng bita ng aktibidad. Nagkaigwaman ng mga resource speakers sin naging topic ang school as a second home, anti-bullying act asin para man sa mga kaakian na babae, yaon man ang topic na let's talk about men's. Doon sa pig-discuss kung paano kay ni aatamanon ang sindama ng mga sadiri darakan pagbabago urog na sa mga grade 4 asin man grade 6. Katakod pa digdi magayon subot ang nagan resulta kan naon ang bita ng mga aktibidad huli tayo ni parte kan edukasyon kan mga kaakian. Lugang pa man ni Parola nagkaigwa pa man ni na vaccination an sa indang eskwelahan sa irarom kan pamamayo ni Mayor Pidong Gonzaga III asin ang gabos na opisyales kan Sangguniang Bayan kan Goa huli ta obheto kan mga inian na pagpauswag kan edukasyon kan nasambita ng banwaan. Mientras tanto, nagkaigwa manin na selebrasyon kan nakaliis na Biyernes. Ang nasambita ng eskwelahan kan bulanin pagbasa. Kung sain, nagkaigwa manin man lain-lain na paagi kan pagbasa ana mga estudyante. Tapos iniman pong manungod sa pig-arestar na kan mga otoridad duman sa Los Angeles, California ang suspect sa pambabaril gadan sa apat na individual kabali ang duwang Pinoy kan Nobyembre 16. Ana Los Angeles County Sheriff's Office na nag-anunsyar kan pag-arestar sa 19 anyos na suspect na si Miguel Sandoval sa rong residente kan Lancaster.
Sigun sa Sheriff's Office, kinasuhan ni na murder si Sandoval huli sa paggadan kay Christine Akaak, 26 anyos, asin Jan B. Makindang, 21 anyos, parehong Pinoy, asin magturugang si Ringman ki Edwin Garcia, 24 anyos, asin man Matthew Montebello. Nakuha ka na mga otoridad ang bangkay ni Christine asin John B. kay ba ang nobyo ni Christine na si Garcia na may tama nin bala. Si Montebello binawian manin buhay sa ospital huli sa tama nin bala. Binadilman kan suspetsado ang tulong ayam kan mga biktima. Bang isog man kay niya. Tulos man na nagdulag si Sandoval makaliyasan pambabadil asin nagpurbar na suloonan harungkan mga biktima. Pero sa mga biktima nakapag-apod sa 911 tanganing makaresponde tulos ang mga autoridad, ang mga investigador dahil pa nagluluwas nin motibo sa naunang bita ng krimen. Ang opisina kan sheriff nagpipreparar nin ipipresentar na kaso kontra kay Sandoval sa District Attorneys ngunyan na pagkaaldaw. Good morning Mampalan dyan sa Antipolo Old Nabua Camarines Sur ki retired Air Force Alex Celeste ki Grande Asinman ki dating Kagawad Lowell Lleno, siyempre ki Consyal Manolo Xiano Luzon. Report! Nagbabalik man si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi, Karondang Philip. Good morning sa Martin sa Gamasagan Tabay. Sa tuya pagdugan impormasyon sa lado lokal, kinakatulong uminabot na sa 850 milyon na kantidad ng tabang ang na-allocate na sa tabang Bicol, Tindog, Oragon sa pinakabagong programa kang gobyerno. O beto kang inisyatibang initabi ka ng Philips na matabangan ang aabuton sa 170,000 na mga naapektahan ang pagragasa ng mga nakaaging bagyong Christine asin ang Typhoon Super Pepito, hindi sa Rio Bicol, particularmente na duman sa isang probinsya kag Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, at sinang probinsya ng Albay. Sa pagitan ng ginigibong relief items, cash assistance, pati naman ang pagsasayo sa mga nasidang mga araw. Matang kung magigirumduman ka nakalayis na semana, Nobyembre 21, ang opisyal mismo ilansar ang nasabi ng programa na pinanginutan mismo ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Katuwang implementasyon kay niyo ang Department of Social Welfare and Development. Alinsunod namin yan sa naging direktiba mismo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung makikiramduman tabi, karoon ng Philip ka mga nakalihis na daw, pinadapla ng bagyo ang kanang lugar sa Rio Bicol na nagpapasakit sa hanap buhay ng mga residentes asin ang magpahagang sa ngunyan da ipa nakakahon, particularmente na dyan sa probinsya ng Catanduanes. Yan sa pinahirap na informasyon, ikan sa location para sa RTN, kay Radio Ronda, Rafael Cáceres, reporting. Report! Salamat Giraray Tabi, Karondang Raquel sa mga dugang mong barata. Naabot man kan mga nasyon ang sarong makahulugan na kasunduan sa komperensya kan COP29 na nagkukomiter sa sarong tauna na climate finance target na $300 billion. Ang aning tabangan ang mga pobreng nasyon na labanan ang mga epekto kan pagbabago kan klima. Ana bagong target na ini na nakatalaan na salidahan ang nakaaging $100 bilyones na objeto na matapos sa 2025. Tigienot ang mga kontribusyon gikan sa mga mayayaman na nasyon. Sa ibong ka na pagbisto kung sarong mayor na lakdang ang kasunduan
na atubang manin na kritisismo gikan sa mga nagpoprogreso pasanang nasyon na pigkukonsiderar na day bastanting pundo. Dinagaladawan man ni UN Climate Chief Simon Steele ana deal kumusarong patakaran sa siguro para sa katawuhan na pigduduon ana importansya kana napapanahon asin bilog na mga kontribusyon tanganing makamtan ang mga obheto kaini. Kabali man sa kasunduan ang ambisyosong 1.3 billion o trilyon dollar na tauna na target sa pinansyal sa klima sa 2035 na imbeltoan parehong pampubliko asin pribadong mga pinagkukuanan in pundo. Alagad ang mga tensyon sa geopolitical, mga limitasyon sa ekonomiya asin ang pagduduwa-duwa sa klima urog na sa Estados Unidos nagtaunin na kawaranin kasyertuhan sa mga panghaluya na promesa. Ang pagkapurado kana pagsimbag sa pagbabago kan klima ang tinatawanin doon kan nagdadakol permi asin grabing mga kalamidad sa panahon sa enterong kinaaban na nakakaapektar sa mga nag-uuswag asin nag-uswag na mga nasyon. Kaya kumbaga grabe po ang preparasyon kan manlain-lain na nasyon digdi sa pagbabago kan klima o ining inaapod na global warming, climate change. Na matindi nasa delikadong kamugtakan na sarong negosyanteng kandidato sa pagka-gobernador duman sa Sarangani Province na pagbabadilon kanday pabistadong suspetsado kan pagkaluwas pa sa nakaini halis sarong simbahan para sa Christian worship duman sa Barangay City Heights, General Santos City. Nagtalikod na daw sa mga hiwalay na inisyal na report kan General Santos City Police Office kan Police Regional Office 12 nagsapo nin mga tama nin bala sa tulak si Attorney Gladyn Silidio Lim, 48 anyos na tulos man na idara sa hospital tanganing malapatan nin magkakanigong bulong. Si Lim, kandidato sa pagka-gobernador kan Sarangani asin residente kan Alabil saro sa mga banwaan na sakop kan naon ng bita ng probinsya. Sigon sa mga barangay officials kan City Heights duman sa General Santos City, hali si Lim pasado alas 6 nin banggi halis sarong Christian worship site duman sa Dasera Avenue asin pasakay na sana sa lulunadan kan biglang ranihan kan sarong armadong lalaki asin tulos man pinaputukanin kalibre 45 pistola. Sigon paman sa mga investigador kan General Santos Police Maricas na nakadulag ang nabadil kilim gamit ang sarong motorsiklo. Ano daw ini ni Joey Lim? Wala po kitang 16 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kamusta man dyan sa mga parantabay niya to sa
Banuan kan Baaw, ki Miss Ana Proel, asin man Mading Rose Batan, ki Miles Batan, dyan po sa Salvacion. Siyempre dyan sa barangay San Jose, ki Kapitan Nene Ablan. Asin man ki Manay Munching Maglapid. And siyempre ki Konsyal Ben Blanquera. Kumusta man po dyan sa Social Security System, sa branch head ki Ma'am Janet Ebuenga, asin man ki Sha Altamera Moreles. And sa gabos pong empleyado ka na Social Security System digdi po sa San Nicolas, Ciudad Can Irga. Man sa Philippine Coconut Authority, si Madam Mercy Salazar ang branch manager, si Eileen Oriel, asin man ki Sir Jan Lona, ang senior agriculturist, asin man sa indang mga pag-iriba. Kumusta man ki Jose Manrique Oralio, yan po sa San Isidro. Natumtuman ang labi sa 2,000 narong sa Isla Puting Bato duman sa Tondo, Metro Manila. Kaso udma konsehin uminabot ini sa PIP alarm, asin uminabot man sa Task Force Charlie. Sigon ki Ground Commander asin man Fire Senior Inspector Alejandro Ramos, nawaranin harong ang labi sa 1,000 pamilya hali sa Porok 1, 2 asin 3 na apektado ka na kasulo. Mientras tanto, sa onsen report gikan sa Bureau of Fire Protection, nagpon subotan kasulo sa ikaduhang eskalon kan harong kan pamilya lingal sa Porok 3. Sangon yan, padagos pa man ang napigya imbestigaran ang kausa kan kasulo sa lugar na mantang alas 2:07 ng hapon pigdeklarang under control ang naunang bitan ng kasulo. Mientras tanto, pigkakarkulong maabot sa sobra sa 3,500,000 ang kabilugan na kantidad kan danyos na pigwalat kan kasulo sa mga residente. Sangon yan, padagos paman giraray ang pagberipikar kan mga otoridad kung ano ang naging kausa kan kasulo mantang ang mga pamilyang na evacuar ang matinermo na sa mga evacuation centers. Nagapagramdam man ang liderato kan Bureau of Fire Protection sa publiko na maging aktibo asin mapagmasid sa posibleng pinag-ahalian o pinagigikanan kan kalayo.
Gadan man tulos sa mga tama nin Balan, Assistant Municipal Election Officer kan isulan duman sa Sultan Kudarat sa Region 12 kan tambangan kan mga armadong motorista sa sentro kan President Quirino kan naon ng bita ng probinsya kan nagtalikod na aldaw. Sa mga hiwalay na report kan Sultan Kudarat Provincial Police Office asin kan Police Regional Office 12 sakay ka na sa indang motorsiklo si John Neco Alan Pandoy ka na paputukan kan mga armado asin sa sarong parte kan highway duman sa Porok Sampaguita sa Barangay Poblasyon ka na President Quirino. Marikas man na nakadulag ang mga nanggadan kay Pandoy gamit ang sarong getaway vehicle sigon sa report kan President Quirino Municipal Police Station. Tulos man pinag-kondinar kan mga local officials sa Sultan Kudarat asin mga empleyado kan Commission on Elections sa probinsya ang paggadan ki Pandoy. Man sa enot Pandoy, digdi sa hori Andoy. Nagkod sa mga panahon na ini pinag-iimbestigaran pa man kan mga investigador o kan lokal na pulisya konsisay ang mga nanggadan ki Pandoy asin kung ano ang sendang motibo sa pagsagibo kan nasambit ng krimen. Mantang pig-arestar naman kan mga otoridad duman sa Los Angeles, California na suspect sa pambabadil gadan sa apat na individual kabali ang duwang Pinoy kan nagtalikod na Nobyembre 16. Ang Los Angeles County Sheriff's Office nag-anunsyar kan pag-arestar sa 19 anyos na suspect na si Miguel Sandoval, sarong residente kan Lancaster. Sigun man sa Sheriff's Office, pinagkasuhan nin murder sa Sandoval huli sa paggadan kay Kristen Akaak, 26 anyos, asin man John B. Magindang, 21 anyos. Parihong Pinoy asin magturugang siring man kay Edwin Garcia, 24 anyos, asin man Matthew Montebello. Nakuaman kan mga autoridad ang bangkay ni Kristen asin man Janbe kay baan nobyo ni Kristen na si Garcia na may tama nin bala. Si Montebello binawian man nin buhay sa ospital huli sa tama nin bala. Pinadilman kan suspitsado ang tulong ayam kan mga biktima. Tulos man na nagdulag si Sandoval makalis ang pambabadil asin nagprobar na suluon ang harong kan mga biktima. Nadilgayod so ayam takon makapagtistigo pa magbatok ay tapos kita kay ni tapos gusto pang subsuban so harong ay pit maluman ang suspitsadong ini. Taro sa mga biktima nakapag-apod sa 911 tanganing makaresponde tulos ang mga autoridad ang mga investigador dahil pa nagluluwas nin motibo sa krimen. Ang opisina kan sheriff nagpreparar naman kan ipepresentar na kaso kontra kay Sandoval sa District Attorney's Office ngunya na pagkaldaw. Ano, antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, as in sigurado, nasa tamang standards. As in safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Pamaskong padala, El Guapa padala, mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang ginagirapan, pinag-ipunan sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan nyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Huwag hayaang maging hadlang ang malabong mata sa inyong araw-araw na gawain. Gawing bahagi ng inyong daily routine ang iBerry at maranasan ang pagbabago sa inyong paningin. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kaubay
Medan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Igwa na kitang 35 minutos. Makalampasan alas 9 nin pagkaaga. Pinagsasabi po rin di sa Barreta na subot tinuturing na national security issue ang gabos na humalaban sa presidente ka na Pilipinas. Sigun man ki National Security Advisor Eduardo Año, seryosong issue ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na may pinagsugo na siya para ipagadan sinda Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in man First Lady Liza Marcos.
sakaling may gumadan sa sainda. Sinabi man ni Anyo na anuman ang mga humalaban sa presidente ang dapat na i-verify, asin tawanin dalan o pansin dahilan ta nakasalalay digdian sa tuyang nasyon. Pinagalinaw pa man ni Anyo na ang pagtataon na proteksyon sa presidente ka nasyon iyo ang non-partisan imbes ang seguridad mismo kan publiko ang saindang prioridad. Pinagalinaw pa man ni Anyo na kana Biyernes nagpaluwas ka na sa iyang kaanggutan si Duterte sa sarong issue virtual press conference kung saan pinaglalamuda kay ni si Presidente Marcos asin na First Lady na si Lisa Araneta Marcos, kaibahan pa man si House Speaker Martin Romualdez. Puro palan kay ni kalaban ni Vice President Sara Duterte. May pinagkaulay naman ako na tao, sinabi ko sa inda na pag pinagadan ako patayon. Gadanon manindo si BBM, si Lisa Araneta sinman si Martin Romualdez. No joke, no joke. Sugo na ako. Pag nagadan ako, sabi ko wag dai kamo magpundo asin hanggang dai nindo nagagadan sinda. Pitmaloman ini si Vice President Sara Duterte. Ikinaalarma man ini ka na manibaybang sektor. Nasa heightened alert naman ang Presidential Security Command. Siyempre, sa pamamana, kaya may kasabihan baga, ngaya like father, like daughter. Dahil mo nagkakarayo ang pag-uugali ni Vice President Sara Duterte sa kansayang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte. Kung minataram baga, kapasil sana na magtaram nin gadanon. Patayin, pagpapatayin. Kaya ini po ang mga baga, mannerism na kan mag-ama. Hindi pinupino pa man ini si Vice President Sara Duterte kumpara sa iyang ama. Talagang ito pag kung anong gustong itataram. Kundi pag-abot duman sa Quad Committee, duman sa Kongreso na control so sa iyang mga gustong itataram. Pwede siyang kasuhan kung magbalgasinda sa urulay. Dahil siya magparalamuda, dahil siya magtaram nin mga malalanit na tataramon. Minsan makonsuelo ining mga nangyayari po digdi po sa satuyang nasyon. Sa amang kayan kongreso garo pignunuot man si dating Presidente Rodrigo Duterte asin man dating Senadora Laila de Lima ta pinagtaid sudua at ang aning mortal na magkalaban pagtaidon pa ay mga pasaway man kaya. Ano iba pong mga congressman yato. At nagpupungot na entero si dating Presidente Rodrigo Duterte ano man nga ni so kalaban ko yaon banggayo digdi sa kataid ko. Kinaputan baga so mikropono garo na duldugon si dating Senadora Laila de Lima ay maraman kung irarapado. Tapos may action pang gustong suntukon si dating Senadora Laila de Lima. Ay ano na yan. Dahil na mga natapos-tapos ang mga kontrobersiya.
dipisil pag-abot po dyan sa Kongreso. Sakaan nagkakaurula digdihan paksiw. Yung mga kababayan niya to, kitang mga Pilipino na mga nagtitios, sabing mga nasa laylayan. Kadakol pwedeng pagkaabalan kan Kongreso, kan Senado, kan sa tuyang presidente, sin vice presidente. Grabe ang kunyaninda pag-abot sa politika. May pagkakairintindihan o baka pigpaparapadrakula sa naman ng isyu. Duwang bagay sa naman kaya ini. Nanganing pag-urulayan, malingawan ang mga problema ka nasyon Pilipinas. Sindaan tutukan kan sa tuyang mga kababayan. Kita mambating mga Pilipino kung mga kontrobersiya, mga isyu ay pirming nakaabang, nakaantabay. Yan man ang problema sa tuyang mga Pilipino. Kumbaga, ito lugod na dahil man dapat pagparatauanin pansin, iyo lugodan pigpapara kaabalahan. Man sa narog kan mga marites, sumayo man mga kamanungdanan, iyo ang pigpapara orulayan. Kung mga makakaraot sa kapwa, bako makakarahay kan pagbuhay. Kaya ini po ang dipisil. Saka, kumbaga dapat baguho na pag-uugali kan mga Pilipino. Nganing din na magparadakulan ano man ang mga isyu, kontrobersiya. Kumbaga, ibaling sa ibang bagay na pwedeng makatabang sa tuya sa pagbuhay kan mga Pilipino. Bakong pagparatutukan ining maganda man dapat pagparaurulayan na gayo ang mga bagay na yan. Dan iba kaya mga sugsug man. Barreta Asing Platica ni Philip Baracena. Kumbaga garo nauog masinda pag-arog ka ng mga urulay. Sabi man kan opisina ni Congressman Mix Villaferte in cooperation and coordination with DPWH Camarines Sur 5th Engineering District sa pamamayo ni District Engineer Leopoldo Barela, nagpreparar na sindanin mga heavy equipment sa manlain-lain na parte kan Rinconada kon in kaso kaipuhan ini asin para man sa madalian na pagresponde asin pagtabang duman sa mga nangangaipo. Quick response assets are currently on Nabwa, Balatan Road, Eriga City, San Isidro, Hanawan Road, asin man sa Daang Maharlika Highway, dyan sa Banwaan kan Bato, asin Nabwa. Bali naman ang Baaw, Nabwa, Eriga City Road. Kaya dako lang tabang po ang mga heavy equipment na ini na kumbaga nakaabang sana kung kinakaipuhan. May mga respondihan. Yaon ang opisina ka na Camarines Sur 5th Engineering District sa pamamayo ni District Engineer Leopoldo Barela. Siyempre yaon man ang mahigos na tagapagtaram asin approachable na si Engineer Ares Hermoso. Kumbaga ito pala na dyan sa Nabwa Balatan Road, passable na. Naresolvera na ang problema po dyan pag-abot sa mga motorista. Pero
pa sa re-resolveran tatawan solusyon kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Ini pong nagabang tulay dyan sa may San Agustin sa siyudad kan Iriga na pinagigibuhan naman subot nin medyos kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur. Baga makakonstruhir nin sarong detour para ang mga motorista haling Iriga pasiring dyan po sa Banuan kan Baaw o sa iba pang lugar digdi sa probinsya kan Camarines Sur vice versa naman magabatan masakitan sa sendang pagbabiyahe. Tamang palan ki Ate Marie Manaog man ki Reverend Father Dan Aguilar an Cora Paroko kan Our Lady of Fatima Parish and Shrine dyan po sa San Isidro digdi po sa siyudad kan Iriga. Nako managadan na babae na panunin saksak duman sa Purok 7 Barangay Santa Misericordia na pagraman na sa ruining maestra na nagtutukdo duman sa Bunga High School, edad 25 anyos, taga Bunga Bakakay Albay. Dagos pa na investigasyon sa pangyayari dahil man mapundo ang PNP Santo Domingo dapit sa bagay na ini na sagkod ngunyan pinagahanap ang hustisya sin dapat subot mapanimbag ang taong may kagibo kaini. Amak mong 25 anyos na maestra tad ni na saksak duman sa Santo Domingo sa probinsya kan Albay. Grabe man ang ginibo, grabe ang kaanggutan kan suspitsado. Nag-abot naman sa 3,366 ang mga nagkaraot na harong digdi sa probinsya ni Camarines Sur daraman ka na bagyong si Pipito. Sigon sa Department of Social Welfare and Development, nasa 506 man ang totally damaged, mantang 2,860 ang partially damaged. Tagmati ko yun sa mga harong na harani sa mga kustal
na banwaan asin probinsya digdi po sa Rion kan Bicol. Lalong-lalo na dyan sa probinsya kan Catanduanes. Saka dyan sa may partido area na mga naapektaran kan grabing paglamasa. Kan bagyong si Pipito kan nagtalikod na aldaw. Paman sa Barata, problema na nga ni ang nakaaging mga bagyo, lalo pang naglala kan anpas anon dahilan sa kasulo. Ini ang nangyari duman sa duwang pamilya digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Kan nagtalikod na Sabado, pinagatod naman kan Department of Social Welfare and Development, Field Office 5, Bicol Region Disaster Response Management Division, an ayuda para sa mga biktima kan kasulo duman sa barangay Matakla, sa Gowa Sinman, barangay Kasuray, sa Banwaan kan Magaraw. Ano na yan, binagyo na, nasuluan pa. Grabe kung arog kan nangyayari sa tuyang buhay. Sunod-sunod na sabi nga ni kan sa Tagalog, dagok, sakuna. Dawarog po kayan, dahil sa nakita mo ranin paglaom, mag-arang sa nakita na kayatang labanan, kayatang isurvive ang mga arog kaya na bagay. Ang importante ang buhay kan tao. Man sa Barangay San Francisco sa siyudad kan Naga. Yantras na nagrurubing ang Barangay Tanod kan Barangay San Francisco sa mga rescuers, may nahiling pasindang nagbubukas pigkakabra ang roll up kan store. Nakuha pa ang mga liabi na piggamit na nawalat kan nagdulag si duwang tao pirang minuto pagkatapos na nagbalik liwat an sarong tao. Asin binalikan kan mga tanod tapos nahiling na pigkakabra na liwat ang roll up pinipirit bukasan. Pambihira. Yan, ingat-ingat po kita duman sa tuyang mga kababayan. Ingatan taman giraray pati sa tuyang harong ang mga pagrurugaring. Naglipana na naman ang mga paraabon. Nanibaman kaya kumbaga kahugakan. Sige sanaan pananda kan mga naghihinguwa. O yaman na abiso ni Vice President Sara Duterte sa mga mabuto sa masunod na taon sa 2025 election. Sa sarong press conference na pinaggibo via Zoom sa iyang official Facebook page. Vote buying unya nakatago sa pangaran ayuda, nakatago sa pangaran kan AX o ining assistance in crisis situation, nakatago man sa pangaran na AKAP. Ining ayuda para sa mga kapos sa palad. Tapos nakatago pa man siya sa pangaran na tupad. Kwarta nindo yan. Piranin o kwarta kaninterong banwaan. Ako unindo yan tanganing di kita madihado pambira.
Asin, day magpadara sa vote buying. Inda. Ang mangyari ini. Yan ang mga pagirumdum ni Vice President Sara Duterte. Saro naman ngunyan sa classroom ang ibang grade level, asin iba pang may estudyanteng nawaranin classroom matapos sa wasakon kan Super Typhoon Pipito itong mga eskwelahan. Asin ini ang naging diskarte kan mga paratukdo duman sa Eastern Coast High School sa Banwaan kan Karamuan, Camarines Sur, tanganing makapagpadagos sa naan sa indang pag-aadal. Tapos ini pong mga kisaming nadanyaran kan bagyos sarong eskulan duman sa Karamuan pegrekomendar na halio na sana kontra sa posibleng pagbagsak. Basura man sa sarong subdivision sa Kanamaan pegreklamo. Mga spellway dyan sa Banwaan kan Pili Camarines Sur dai pamaagihan o kaya naraot pa ipinaabot na sa mga nanunungdan. Yan maugmang barata, mga eskwelahan sa Coastal Kana Lagunoy na tawanin amay na pamasko. Bueno, inaabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ni na informasyon si Glinda Biares, Jonathan Oliva, Sinman Raquel Caceres. Sa information si Don Cabrillas, duman sa transmitter si Tony Matic Saison. Sa lado technical si Cha Benaobra. Now naman si Chief Engineer Abelindo na Turalio. Sa pangaran man kan sa muyang OIC si Kyle Riago Ligacion. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sa indong sawang pagantabay.